juurde. Esimene päevakorrapunkt on ülevaade Elva linnavalitsuse tegevusest ja ettekandjaks palun linnapea Toomas Järve. Aitäh, tere õhtust. Nii nagu ikka alusime eelarve täitmise. Seisuga 31. märts oli põhitegevuse tulude eelarve täitmine 29,3%. See alus üksikisiku tulumaksu laekumine oli 25,2% eelarvest planeeritud. Põhitegevuse kulude eelarve oli seisuga 28. märts täidetud 23,8%. Investeeringud tegevuse tulude eelarvest on lisandunud Vabariigi valitsuse korralduse alusel Tartu maantee Vellavere teie kirdena ristmiku ümberehitamiseks 100 000 eurot ning noortekeskuse fassaadiremondiks eraldatud 20 000 eurot. 16. aprillil toimus Elva linna üldplaneeringu tutvustav koosolek, kus oli päris palju linnakodanikke ja ka mitmeid ühendusi. Tegelikult on aktiivselt loomekeskuse projektiga. Tänagi oli ehitusprojekti täpsustav koosolek. Korraldatud mitmeid hankeid ja tänavale kroonimise hanke ja oleme tegelenud kaks korda tühistanud rannavalve hanke, kuna hinnad on olnud väga rõbedad ja praegu oleme läbi rääkinud rannavalve teenuse lepingu tõlgimiseks. Tänasele linnavoliku istungil on ettevalmistatud eelnõu lepingu sõlmimiseks pereosa ühinguga rajatse talumiseks metsapargi rannaala kuude küljest tähtajaga 10 aastat seikluspargi rajamiseks. Ja reedel siis alustati linna tänavate parandamist, suurt parandamist Killu ja Elva. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Palun hakkame siit poolt ära. Küsimus puutub seda rannavalve hanget, et kui juba teist korda eelkoimestus, et ma saan aru, et ega see mingi suure summa oli saanud lõhki minna. Tõenäoliselt on seal jutt mingist tuhandest paarist eurost. 4000 eurost. 4000 euroga, jah. No me praegu läbirääkimistega, et me arvata õigustikult 10 poole peale saanud. 10 000 Aga te väljaspool seda hanget saate kellegagi nagu parema hinnanguks kokkuleppele? No hanke, ütleme, et me tühistasime hanke ja nüüd hakkame läbi rääkima, et see on kulusid kätte. Et igal juhul see hanke tuleb, kui rannavalved on ikka vähe, mis see tuleks. Linna kiirsumma on 15 000. 12 000. Sai vastus. Peeter Laasik on tõesti küsida, et kogu aeg jälgin täpselt, et 25% on maksutulust esimese kvartaliga laetunud. Kuidas see on, et eelmise aastaga võrreldes, et kas protsentuaalne see osakaal, et esimese kvartalist on selline summa, et kas see on varasemalt aastat samas lüppis? Jah, et selles mõttes tulumaksu laekumine on praegu planeeritus natukene suurem. Mõni protsenti punkt. Tavaliselt see tulumaksu laekumine tõuseb juuni kuus, kui läheb paljud koolid ja lasteaed. Aitäh, kui veel küsimusi. Kui küsimusi ei ole, siis paneme Elva linna 2015. aasta esimese lisaeelarve hääletusele. Rohkem küsimus ei ole.